Теһи бэлэ Холобура, тест толорон баран иммунитеккыт төһө үчүгэйин, төһө эһиги эһиэхэ это хайдах диэххэ иммунитеккыт төһө бөҕөтүн, ыарыыга бэриммэтин игин ону билиэхпит уонна буоллаҕына өссө карталарынан ото биллэн турар итини кэпсэтиэхпит дии. Аһаа буоллаҕына киһи били били слабое звено диэн холобура мөлтөх иирбитинэн вирус киирэн ону оххор буоллаҕа диэбэт да холобура тумуу бэйэтэ бэйэтэ бэйэтинэн улахан туга суох дииллэр дьэ холобура куттала суох гынан баран холобура били киһи мөттөх иригэр охсор холобура ким сүрэҕэ били хроническай ыарыылаах буоллахха онон киирэн мөлтөтөн кэбирэтиэн сөп киһини ол иһин буоллаах биһиги ол слабое звенобутун үчүгэйдик профилактикалаан көрө-истэ сылдьыахтаахпыт диэн сөп. Уонна эһиги бэйэҕитигэр индивидуальнай туохтаххан кэлиэҕэ, сүбэ-ама ону буоллаҕына электроннай почтаҕытыгар ыытыаххытын сөп. Эбэтэр була биһиги WhatsApp-ка хайыахпыт эмиэ кэпсэтиһиэхпит. Так, билигин тиэс таххыаҕа эһиэхэ уонна оцени эффективность своего иммунитета диэн. Ону баттааҥҥыт Начать эппиэттиигит тест. Начать тест аттыыгыт наһаа. Мгм. Сколько раз в год болеешь? Ону били Инфекциями. баттаарын дии токкуйдаан били этэргэ дылы Ага, кырдьык баарынан диэбит курдук. ага. Мгм. Раз в год болеешь вирусными инфекциями. Билбэппин да хаста ыалдьыбыт бэйэм. Примерно күһүн хаас эҥин били погодалар кэмигэр эҥин киһи туохтааччык дии. Отол гынан баран хороор били кыратык насморк иҥин буолан баһардан кээһиэххэ сөп Аһаа, аҕыйах күнүнэн аһаа. Кыргыт бары толоро олороҕут да микрофоҥҥут аһаҕас турар, аһаҥарыаххытын, ыйытыаххытын сөп. А, бу уларыйан иһэр бывает ли обострение герпеса? А, не помню. Вот, вот ее блин, надо вот Ой, давайте. Так было. Так. У тебя наблюдается легкий иммунодефицит. Если ты поддержишь свой организм, особенно в период сезонных простуд, то серьезные проблемы на тебе, тебе не страшны. Лучший способ профилактики защиты от вирусов – это набор иммунопомощь. Ага, знакомый набор. Бары бүтэрдигит да? Луиза Афанасьевна бүтэрдэ быһыылаах. Уже Сима, Надежда, Сэттэ Александра чааска толор аҕыс олоробут аҕыс аҕыс чааска иһиэхпит эптэ. 20 часов диэн иһиэхпит. Онно рекомендация таҕыста да эһиэхэ? Тахсан, Аһаа, тахсан. итини Твой буоллаҕына электроннай почтаҕытыгар ыытан кэбиһиэххитин сөп, били поделиться диэни үс минут точкалаах баар буолар дии. Итиннигинэн. Хол Мгм. ото Эбэтэр аһаа буолан эбэтэр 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 мин Оннук диэн буоллаҕына суоҕа. аа, туом күннэр туох таҕыста да иммунопомощь таҕыссан кэллэ дии. Твой твой результат эриден таҕыста бүттэ мине. Таҕыста да? Аа, мгм. Аһаа. Твой результат Онно диэн таҕыста. Мгм. Уонна ити результаккыт хайдаҕа эбитин бэйэҕитигэр скриншоттаан ылыаххытын сөп. Аһаа. Биитэр буллаҕына аһа көрөн ааҕан бараммыт билэҕит Фитонабор дуо? для защиты от вирусных атак Мгм. именно ис. Аһаа. Маны ханна ыытабыт иччэҕэ хас Ити холобура электроннай почтаҕытыгар бэйэҕитигэр ыытан кэһиэххитин сөп, биитэр ото скриншоттаан ылыаххытын сөп экраҥҥыт. Анна Петровна Өйүүн үтүө киэһэннэй. Анна Петровнаҕа быһаарын аттын кыргыттарбар оҥордубуттар тустубун. Поделиться. пятница. Анна Петровна Поделиться. ити туох бу трансляция үрдүгэр чэбдик турук диэн каналы баттыыгын. Муругу оччоҕуна канал страницатыгар киирэҕин. Онно бүтэһик постка буоллаҕына ссылка баар иһэ. Ол ссылканы баттаатаххына интернет браузерыгар ыытыаҕа, онно открыть диигин уонна уже бу тест таххан кэлиэҕэ, ол теһи толороҕун. Ити биһиги ровно иһиттэ чааска хаҕылаабыппыт. Кыргыттар аҕыйахпыт аһаан. Ото ким даҕаны аһаҥарбат Боппуруоһа Руслан биир Ивановна А? Тини Боппуруоһа биир дорабаларын боппуруоһа биир А ыйыттый? Боппуруоһа биир один шаг тэҥэ били туох ойууламмыт этэ А, те, аһаа, итиннэ буолла чат эйиэхэ маннык көрдөрүөм эрэ. А, тохто следующий шаг. Итиннэ начать тест диэн кнопка сылдьарбат да ону баттаарый? Оччоҕуна эн тест толорон барыа. Көһүннэ да? Оттон уоҕа тестара уохтар Таххыбат да. Вот эти Глориан диэни school диэни баттаатыҥ да? Анна Петровна. Хайа ким даҕаны хаҥарбат дии. Аһаа, мин бэйэбэ ыыта сатаатым ити. Киирбит сонно Кэргэним чат туоҕар баттаан диэбитигэр да Глория ком диэн да Аһаа, итини уонна открыть диигин. Оччоҕуна школа иммунитета таххан кэлэр. Оттон тахсыбыта Укрепи иммунитет. Аа, манныкка. Начать Бэйэбэр ыытарым. тестин А начать так тестин баттаатыҥ ону баттаатааҥ аайы ыйытыы таххар онно били көрөҥҥүн эйиэхэ сөптөөх эппиэтин баттаталаан иһэҕин. Биир эрэ тахсыбыта миэхэ. Өлүөнү тэйитэ сатыыбын. Уонна таххабата да. Оо. Хайдах отокунтаан холбоммуккунii буолла. Хаттыһа Барыта А? онно били оччоҕуна үөһэ перезагрузкалаарый? Манна били стрелка баар дии төгүрүк. Ону баттаатаххына страницам перезагрузкаланар. Иһиллэр даҕаны Иһиллэр Иһиллэр аһаа. Глория диэн ити үөһэ стрелка баар баттаныбат Мгм. Миэнэ Ото бүттэ, телефоҥҥа тиэстин хайаата ээ туох диэн таҕыста ону бэйэҕитигэр скриншоттаан ылыаххытын сөп. Аа, скриншоттаатым. Мм. Онно көрөҕүт. Бу көрө көстө тыман баттыымат. Видно? Аһаа, мин Хайа? ыыт Маны бэйэбэр баттыыбын да? ыыттым. Аһаа. Хайа, Анна Петровна хатаатыҥ да? Маны баттыыбын да? Көстөр Мин да? Начать хатаабатым. Үөһэ төрөстүбүтүн баттыыбын да? Үөһэ, ото ити страницаҕар били обновить гынар гыннаххына перезагрузкалыырбыт да страница. Көстөр да буолту. Аха, вот начать тест диэн. Эйиэхэ бэйэҕэр эрэ көстөр, миэхэ көстүбэт. Оттуктараата. Мгм. Перезагрузить. Бу туох тест буоллаҕына эмиэ ити новая германская медицина диэн туох диэххэ сөбүй хаҥа хайысха баар ол үөрэҕэр ити учуонайдар биир үлэлииллэр олор арыйыы исследованиеларыгар арыйыыларыгар олоҕуран оҥоһуллубут тест уонна психология учуонайдара эҥин бары кыттыһаннар оҥорбуттар маны. Бу курдук тесттэр буоллаҕына ити уже мин ити толорор кэмҥитигэр кыратык информация биэриэм Холобура, телеграмҥа мин биир быраас уолу билэбин сөп. Это били көрөөччүбүн, ааҕааччыбын иҥин. Ол кини буоллаҕына хайыыр маннык каналлаах уонна буоллаҕына эмиэ ити курдук теһынан тест атыылыыр кини вообще. Ол тестка буоллаҕына били киһи симптомнар боппуруостар бааллар ону бэйэтигэр баар симптомнарын эҥин туохтарын баттаан хайаан баран уже диагноһын билэр эбит. Билигин оннук эмтиир буолбуттар быраастар. Ото биһиэнэ буоллаҕына бу уопсай доруобай киһиэхэ доруобуйатын хайдах били харыстанарыгар чэгиэн чэбдик сылдьарыгар көмөлөһөргө диэн. Кэрэ Анна Петровна хайаатын да бүтэрдиҥ да? Таҕыста результаты. Аһаа, итини скриншоттаан ыл. Бары оҥорбут буоллаххытына, билигин өссө хаҥа страницаҕа хайыыбын. Это те бу буоллаҕына бу оскуоланы били туох пандемия кэмигэр оҥорбут эһэ биһи компаниябыт. Онно бу мин эһигини куттуохпун, кими да куттуохпун баҕарбаппын. Ото били биһи бу ол иһин маннык улаханнык тохтообоппун холобура бу маннык дааннайдар бааллар. Били птичий грипп иҥин, свиной грипп иҥин ааспыппыт ди бары. Онтон этэҥҥэ ааспыппыт. Ол гынан баран ото билигин эмиэ ити дьон дьон кэпсэтэрин иҥин иһиттэххэ ковид хоһуттан баар дииллэр. Холобура аасыкка биир быраас кыыс эмиэ ковидтаатым диэбит этэ статуһугар. Ыты билбэт, амтаны билбэт буолан хааллым иин диэн суруйбут этэ. Холобура, иһин биир баар эбит бу вирус ото ханна барыаҕай баар буоллаҕай. Ол иһин биһиги ыалбыт урукпут диэн иммунитеппытын бөҕө бөҕө-таҕа илдьэ сылдьыахтаахпыт. Уотаһа бөҕөргөтөн, бэйэбитин көрүнэн, профилактикаланан. Ким тугу профилактикаланарый холобура? Мин Сорохтор мин били баар иһэбин. чеснок иһэн Биһиги Аһаа. бэйэм тугу били химахим диэни биһиги истибитэ. Атами диэн били туох Аһаа, корейская. туох диэни. Аһа. Күһүн Мгм. ол ону истибит кэргэмминэн бу Мгм. дьэ иһин арый иһин этэҥҥэ курдук прививка ылбыппыт уонна Мгм. ото мин ылбытым Мгм. кэргэним суох. Мгм. Куттанабын, конечно. Орбига да. Орбига да. Ото Грипп утарыта. аһаа. Грипп Ким утары, аһа, Анна прививка. Анна А Петровна хайдах профилактикаланаатый? Сима. Мин Утары баат туох иһэбин биэрэллэр бириэмэ давай. Мин Луиза баат иһэбин Парасин. Аһаа. Грипп утары биэрэллэр. Мгм. Прививка. Мгм. Уонна бүттэ. Мгм. ото бу Тууда гыммаппын. чэбдик туруктан билэ хаһан истибит этэ? Хаас испиппит Аас. дии. Аһаа. Саас ылан Аас. испиппит. Аһаа, мин Аһаа. кэргэммэр эмиэ иһэрпитим. Онон иһин Мгм. этэҥҥэ курдук хайдара саһаабытым. Онтон Мгм. бэ хаас мин ол пневмониялаан тахсыбытым үс түбэһэн өссө. Ол кэннэ испит эбиппин ити Аһа, туоҕу балыыһа аһыппытын хакастаан. дии. Мгм. Онтон эм Балыаата Мгм. сылдьыбытым дии. Мгм. Ол иннинэ Уонна от ковидтыырбын эбит. Мгм. Онон бачыһын этэҥҥэ курдукпут ити туох иһэн баран. Этэҥҥэ Мгм. кыстаабыт киһи диэн, Оннук. конечно, отой киһи. Дьиэнэ тугу да Аһа. хаппатах киһи диэн Мгм. саныыбыппар. Бу коронавирус туһунан информацияны баҕарбатахпыт иһин элбэҕи кэпсээбиттэрэ буолуо дии. Мгм. Аһа, Вот дорооболору. аспыккыт Аха. Отой. Дима Он камера Луиза көстөр эмиэ. Аһаа, көһүннэ оттон дии. ковид туһунан мин манна бу холобура манна эмиэ баар ити оскуолаҕа бу пандемия кэминээҕи буолан мин улаханнык хайыахпын баҕарбаппын. Ааспыкка буола мин биир тэрилтэ сылдьыппар дьоннор наһаа иһин биир эмиэ просто били ужастик курдук кэпсэтэллэр этэ. Оннук оннук буолбут үһү маннык үһү диэн. Итинник кэпсэтии эмиэ киһиэхэ били куһаҕан өттүнэн дьайар Ити психосоматика диэн этиллэр аһаа. Киһи ону ылан били куттанан, дьиксинэ сылдьар, дьааххана сылдьар киһи ордук били ыарыыга ылларан кэбиһэр буоллаҕа дии. Хаптарар Онон дии. бата били аһаа ону бу ковид эрэ буолбакка тумуу дьиҥинэн ити эппитим курдук туохха мөттөх ирбитин буолуур холобура уонна били улаханнык аһаа хроническай ыарыылаах дьоннор именно онон хайааннар ити күүскэ ыалдьан хаалаллар ээ. Ол иһин буола бу аан бастакы вирус буоллаҕына киһи ньиэрбинэй систиэмэтигэр оххор диэн этэллэр уонна сүрэх бу уонна холобура сүрэҕэ ыалдьар иһин дьоннорго били түргэнник бу ото дьиҥинэн бу буоллаҕына именно ковид-19 били туохтар ити эһиэхэ көстөн турар бат информация Көстөн турар бу. Актуальнай оһуох курдук эрээри, ото билигин да иһин биир тумуу киһи аймах тыыннаах, тыынар тыыннаах киһи баарын тухары вирустар ханна барыахтара бааллар буоллаҕа Бааллар. Ити ковидын бу сүрэхтэрэ оххон бараннар от итини истибитим быраастартан иҥин кырдьык биллибэккэ сылдьама кэлин олох ыалдьан баран Сыл аҥаара буолан баран сүрэхтэрэ ыалдьыбыт дьоннор иһин элбэхтэр этэ. Холобура, ити быраастар кэпсииллэринэн. Аны буоллаҕына пищеварительная системаҕа эмиэ били ас буһарар уорганнарыгар, олор миэхэ мин бэйэм эмиэ ковидтаабытым. Отой. Элбэхтик Били охсор. үрдэрэн кээспитим, инньэ гынан үрдэрэн тоҥоммун хабан ылбыт этим. Ону миэхэ тугунан киирбитэ Мин бэйэм пищеварительнай оһоҕоһум оҕордохпиттэн мөккүтэрим ити буоларын билэбин. Атынан киирбитэ миэхэ. Онтон холобур атын хаҥаһым буоллаҕына сиспинэн киирдэ диэбитэ, ким эрэ вообще биллэрбэккэ ыалдьыбыт иҥин этэ. Ону били киһи мөттөх иһинэн булбут диэн. Уонна холобура ити бүөргэ ким эрэ холобура систии тиҥиин аһаа буолуон сөп диэн аны буолла Интиҥҥит үчүгэй да бара-бара кэлэрдии быһыыта. Быстах-быстах. үчүгэй үчүгэй Бэйэтэ барар. дии. Аа Море уонна холобура көстөөх диэн баар. аа ити сүһүөх эҥин суставной Сүһүөххэ олус. аһаа ити били уҥуоҕа кыйан иҥин вирус Аһаа, киирдэҕинэ оннук гынар аһаа отой. аһаа Аһа, онтон буоллаҕына ити дьэ пандемия кэмигэр гигиенаны тутуһуохха диэн ити вирус өр баа сылдьар диэн итинник информация ааспыта дии. Аны мин бу оо сылдьан оскуола бүтэрэн балыыһаҕа үлэлээбитим. Ону били гепатит өрө турда даҕаны туох баар барытын хлордуу-хлордуу аан тутаахтарын барытын быаннан хлоргугуга баай ирдииллэр этэ. Онтукайбыт икки чаас тухас эрэ буола-буола улар-тулар буолар этибит. Ону ол кэм ити пандемия кэлбитим, ону санаабытым. Наһаа оннук эбит, ону кырдьык вирус итинник тутаахха, иһиккэ онно манна иһэн олорон хаалан хаалар эбит. Билигин билигин даҕаны уутуруккаттан даҕаны да таһырдьаттан кэллэхпитинэ элбэх дьонноох сиргэ сырыттахпытына дьиэбит иһигэр кэлэн били кылаас муулалаах ууннан Уһуунуохтаахпыт илиибитин, сирэйбитинин уонна эфирнай арыыны туттан холобура Миэхэ гидролат аҥаар диэн быста-быста кэлэр олох иһиллибэт. Уонна кимиэхэ Иһиллэр да. иһиллэрий? Миэхэ үчүгэй Иһиллэр. иһиллэр. Миэхэ Үчүгэй. үчүгэй иһиллэр. Үчүгэй иһиллэр. Үчүгэй. Интернет. Бу презентация бэйэтэ Аха. холбоно бара турар эбит эбит Уонна Аха, вот. Онтон эти холобура ол иһин биһиги ити гигиена тутуһуохтаахпыт. Мин хаҥам иһиллэр да? Үчүгэйбат иһиллэр. иһиллэр Буоллаҕына хайаабыт эбит, хатаҥаалбыт эбит, хамсаабакка олорор эбит. укрепил Аһаа, уонна биһиги хайаан даҕаны ханнык лааба иһирбитин билиэхпитин наада дии. Ааһа. Уонна соблюдай Аһаа, гигиена холобура киһи правила. мороор үөйбэтэх өттүттэн холобура таххан кэлиэн сөп. Аһаа, ол иһин мин ой мин онтукайым олох үчүгэй дии санаабыппыт отой атын буолан таххыан сөп ээ. Ол иһин буоллаҕына билигин биһиги туох толоруохпут өссө. Так. Определи состояние вашего иммунитета диэн оҥоттороҕун да Так. Билигин туох ити күүрээххэ туох систиэмэлэр тустан кэпсэттибит. Билигин эһиэхэ буолана туох көрдөрүөм? Карточка. Бу карточкалартан буолар, дьэ карт били Бу постка маннык да аһына карталыахпыт диэбитим дэ. Онто хайда күлэһэн Хайдара көс чуоккайыһах Карта көстөр. туох туох көстөр Чук. Эһиги бэйэҕит туоххутун бэйэҕит телефоҥҥутугар көрүҥ. Эһиэхэ көстөр. Мен ноутбукка эмиэ Интернеккэ холбоотум, иккиһин холбоотум. Бу картаны талабыт да? Аха, ити картаттан үһү эрэ талаҕыт. Холобур, эһи бэйэҕит быһыаннааҕы холобура. Холобур, Үчүгэйдик көстүбэт хайдара. Бэйэҥ телефоҥҥар көрүөххүн наада. Ким? Руслана Ивановна, бэйэҥ телефон баарын били арыйбытыҥ бат Часто ол тревожусь Дьамантан таххан баран да Плохо сплю диэн. Таххан баран били браузергар киирэҥҥин, интернет браузергар киирэҥҥин талаҕын Соблюдай үс картаны. компьютер. Марианна үтүөкэһэн биһиги уже манна карта картылаан эрэбит. А, бу аха. Часто тревожусь. Уонна буоллаҕына үс эрэ хаартыны талаҕыт уонна онтукайгытын баттыыгыт. Оччас били араҕас кытыыта араҕас буолан таххар. Ол аата эһи таллыгыт диэн. Утубар да хайдаары карталарды. Аа, кытыыта араҕас карталарды. Плохо сплю Эбээтүө диэни баттыбытта. мин аннаппар элбэх киһи талара буолуо диэни утуйдаххына статустары да көрдөххө куһаҕаннык утуйар, уһуктар, уута кэлбэт, уутун хамматах киһи буолунай. Маннык сирэй көрсөн кэпсэттэххинэ эмиэ мин куһаҕаннык утуйабын, эһиэхэ туох баарый диир киһи эмиэ наһаа элбэх утуйар туох көмөлөһөрүй диир. Ото били биир биричиинэтэ буоллаҕына телефон иһин буолуон сөп. Киэһэ телефону арааран баран утуйарбытыгар олох арааран тэйиччи ууран баран утуйуохтаахпыт оттон били эрдэ баҕайы утуйаллар уон тоҕуска сытабын, уоҥҥа сытабын иин диир дьон баар буолааччы. Уонна кыайан утуйбаппын диир, уонна хайдах утуйбаккыный? Вот утуйбаппын ол иһин телефон көрөн уонна түүн бииргэ эҥин дылы ол уута көтөн хаалар телефон көрө киһи. Ити туһунан мин буолаан билим чэбдик турук диэн марафоммар биричиинэтин кэпсээбитим. Итиннэ били мэйии учаастагар эҥин сырдыы көрө сыттахпытына уже туох бile утуйар туохпут Үһү таллым. А үһү таллыгытта Мин таллым аха. Таллыгыт бар таллыгыт да кыргыттар. Мин эһиэхэ Талар. Лидия Агеевна эҥин таллыгыт да? Сима, Марианна, Таллым мин. Луиза. Аһаа. Талылыкпын бартакадаарыды. Ол аата Миэхэ оччоҕуна эйиэхэ туох вообще миэхэ барыта үчүгэй диэн били шариктаах картан талыаххын. Миэхэ барыта ханна эбитин ыһыаҕын. баары. Минэнни төрүөчэ Шарик. буолунан ханна эбит талыым буолуо Уйаннам буолбата дьиҥнээх талыахтаахтар. Бар Аһа. таллыгыт да? Аһа. Оччоҕуна результатын көрдөрөбүн. Тохтоо, Аһа. Кэпсиирбит. билбэттэр. Уонна результатын аахтаххытына эһиэхэ аһыһыаннаах Табаттаатым туохпун. Дьэрэ, бар батталлыгыт да? аттаны. Таламматах Үстэ хабыт да картан илиһин да хабыт. Билин олору Аа билигин результата аа тахтыаҕа. Мин эһиэхэ результатын көрдөрүөм. Дьэрэ, ханнык Эбите такын кэлэтэ. аһаа ханнык туох һылаабай иһиргит киме хөптөөх миэхэ бу кырдьык хөптөөх бассар карточка диэн талбыт буоллаххытына холобура хөпкө таһаарар. Онто били эчэ бута буоллун диэтэххинэ ыа буолуо. Хотя миэнэ таҕыста да? Аһаа тэйиэнэ таҕыста. Ага. Узнай, о чем говорит твоя бессонница. То надо бессонницалаабытын дааны. Хай. Бэрти. Отоман хайыбыты? Онтон ити картаны баттыыгыт, оччоҕуна туохтаххар рекомендация. Аа. Хабаты. Таҕыста да? Вот он Тохтон. Таххабаты. Тохтоо. Узнай грали Эйде а таҕыста. оцени уровень Резали проблемы бу да билен тез таҕыста дии. Итиннэ тиэс таххар эмиэ кыдьык кыдьык Тема да? дуу диэн итини үһүөннэрин маннык подряд толорон кэбиһэҕит. Тревожно для тебя просто волнение перед важными Итиннэ сорох событиями, ыйытыылара буоллаҕына хайдах психологические эйиэхэ проблемы, бэһиэхэ которые маны мешают өйдөөн ааҕан жизни, баран баттааххын пройди дии. тест и узнай правду о себе. Опереди проблему, узнай заранее. Та несколько насколько заряжен твой аккумулятор. Знай, как скоро твой аккумулятор имеет. Стоит ли дать тебе и снизить тем, чтобы избежать эмоционального и физического выгорания. Пройди тест. Я часто испытываю удовольствие. Я часто испытываю. Быыталлара эбит ПДВ-га уоруйаннар батта. А? Уоруйаны ыталлара ПДВ. Аха, ити PDF файл кэлэр. Ону Кэллэ. аһыаххытын сөп, сохраняйданан киириэ. Результат норма диэн кэллим миэхэ. Ото бессонницалаабыппын диэбитиҥ батта. Өссө өссө тиэмэтэ. Айуу Иккис тест кэллэ. Иккис тест. Кэлэҕин Онно батта. холобура. Үһүөннэрин кытары эппитэ батта. Үһүөннэрин гынаҕыт. Бу ПДФ-нан аһан көрөбүт таһаргы. Аһаа, ПДФ-нан аһыаххытын сөп. Кэлини Эбэтэр буоллаҕына, аһаа, били сразу аһан көрүөххүтүнэ биитэр били почтаҕытыгар ыытан бараҥҥыт кэлин. Ото кэлин бу билигин да көрөн кэбиһиэххитинэ били образ жизни да кинини ото били биһи бары киһи барыта да билэрэ буолуо аскын-үөлгүн көрүнэриҥ, хамсаныахха наада, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыахха наада диэн рекомендациялар, ханнык хамсаныылар үчүгэйдэрий да, ханнык упражнениелар, эрчиллиилэр бассалларый, холобура ити именно ити туохха туохха диэххэ система органа үчүгэй буоларыгар диэн. Даже эрчиллиилэрин баар Үһүс тесткытын оҥордугут да? Үһүс тести Уох мин бастаһаҥа стараюсь избегать Мин үһүспүн бүтэрдим ээ. Я стараюсь избегать Оруобуна хоруйаллар эбит. Аа, мин оҕом эмиэ инньэ диэбит. Хантан билэллэрий диэбит. Оруобуна инник гынааччыкты диир уонна. Отто психосоматика диэни бары билэргит буолуо, диэн баарын эмиэ эппитим курдук, киһи санаатыттан этиҥ-иһиҥ эмиэ сибээстээх дууһабыт, ис турукпутун кытта эппит-сииммит, аны эппит-сииммитин кытта санаабыт эмиэ сибээстээх буоллаҕа дии. Ону билигин аны компьютерга наһаа элбэхтик үлэлиибит, Аны холобур мин бэйэм ити иистэнэр буоламмын эрэ билэбин, холобура манна наһаа элбэхтик нагрузкалаатахпына быччыҥнарыҥ күүрэн хаалаллар, көхсүм иҥин, онтукайыҥ эмиэ ис органыҥар, хааныҥ эргииригэр иҥин эмиэ дьайар. Ото дьиҥинэн били туох да хаҥаны эппэтим буолуо, барыта биллэр. Ол иһин буоллаҕына киһи сөптөөхтүк хамсанан, сөптөөхтүк аһаан да, билигин аһылыкпыт эмиэ химиялаах аһылык элбээн хаалла дии, натуральнай аһылыкпыт кэмчи. Аһылыкпытын эмиэ көрүнүөхпүтүн наада. Онтон «Твой результат» диэн таҕыста Мгм. Дэрэ. Уонна то ити биодобавка туһунан били туох Аасыкка Луиза Афанасьевна ыыппытын дии үчүгэй баай туох буолбут конференция врачей, дьэ быраастар биодобавка үчүгэйин уже открыто аһаҕастык кэпсэтэр, уже конференция ыытар буолбуттара үөрүүлээх. Да биһиги компаниябытыгар эмиэ наһаа элбэх быраастар бааллар. Ааспыкка миэхэ, миэхэ бу чэбдик турукка хас элбэх быраас кэлэн быһа эфир ыыппыттара дии. Уонна ааспыкка буоллаҕына сүһүөх туһунан кэпсэтэрбитигэр Валентина Анатольевна туох диэбитэ Сүһүөх э туох диэбитэй? Мин ону наһаа дьиктиргэ истибитим бile киһини осуждайдыыр буоллахха сүһүөххэ эмиэ наһаа били хайыыр диэбитэ дьэ ону наһаа диэн хайаабытым ону ол иһин били туох диэххэ Библияҕа биһиги аньыыбытыттан-харабытыттан босхолон босхолонуохтаахпыт диэн суруйбат да ол иһин кыра даҕаны Ханаабытыгар оннооҕор ханаатахпытына били эппитигэр ииммитигэр эмиэ биллэр эбит, итини эмиэ Гиппократаҕына эмиэ билэллэр эбит. Мантан бу кэлин психосоматика диэн 19 үйэҕэ баар буолбут ити. Ото бүгүн психосоматика туһунан наһаа элбэҕи кэпсээппин, просто бии манна практически ити тест толоробут диэн. Аһаа уонна отто Глориан компанияҕа ити ханнык баҕарар система органа, холобура ити тымыр, сүрэх, тыынар органнар, ас буһарар органнар били системаҕа аналлаах учеба фитонабордар бааллар. Мин бэйэм буоллаҕына сүһүөх диэнин иһэммин, хаһан этэ 2 тыһыынча үһүр баһыллаахха лестница атаххарбар атаҕым ыалдьар буолан хаалбыта. Кыайан нэһиилэ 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 түһэн нэһиилэ нэһиилэ ыттар этим онно хастаах биэһаннаах эрэ буоллаҕа дии онно айбын да маннык билиҥҥэттэн маннык буоллахпына диэммин түргэн баатык ыламмын ити тугу испитим суставнойу автофлексин диэни биир коробкаттан сразу буолбутум дии. Это мин постоянно иһэ сылдьабын ба. Умкалия, Витаспектр, XL уонна бу генетическэй тест оҥоттордун инньэ гынан онтукайбын үөрэтиэхтээхпин үлэм буолнай. Ону биһиги тугу иһиэхтээхпитин ити генетическэй тест наһаа үчүгэйдик сүбэлээн биэрэр. Холобура, мин эти баарын эппитим курдук оһоҕоһум олох оҕо эрдэхпиттэн проблемнай иһирим. Аны буоллаҕына били оһоҕоһум оннугун иһин майгыбар эмиэ биллэр эбит диэммин ээ. Холобур, ардыгар маннык туох баа буолан хаалааччыбын билэн туох диэхпиний санаа түһүүтүгэр иҥин аһара киирээччикпин ээ дьиҥинэн мэлдьи тыга сылдьар буолбатахпына ол очоҕоспуттан сибээстээх эбит. Ити генетическэй теспин онон манан көрбүтүм. Уонна бэйэм били бар тоҕо манныкпыный диэн ыйытыыбар сразу хоруйбутум. Миэхэ группа витамина B1, B6, B3 иҥин олох кыайан иҥмэт эбит. Ол иһин мин постоянно групп ити витаспектр Б постоянно иһиэхтээхпин, ото олох били уонна аһылыкпын эмэ көрүнүөхтээхпин. Мин фасоль наһаа сөбүлүүбүн уонна быары. Онтукайым уонна организмым бэйэтэ билэн тардыһар эбит. Миэхэ ол аһылыкпар рекомендацияҕа фасоль иэхтээххин уонна быар диэн сылдьар этим. Ону көрөн бараммын наһаа диэн уйбутум. Кинилэр миин хантан билэллэр диэн курдук аһаа ону били маны палочканан айаххыттан маннык ылаҥҥын пробиркаҕа уган бараҥҥын ыытан кээстэҕим дии. Манна хаартыскам да суох, тугум да суох уонна дьэ ол бачча халыҥ 70 страницалаах маннык кинигэ буолан таххар ону бэчээттэппиппинэ. Ой, интэриэһинэй Наһаа интэриэһинэй, онтукайбын өссө үөрэ просто били кыһыны быһа дьоннор ол биһи олох олохпут устата туттар кинигэбит буолар. Онно ол гена мутациялаах эбит миэнэ, поломкалардаах, А битэмииним эмиэ суох эбит, аһа ол иһин возможно хараҕым мөлтөх буолбут буолуон сөп ол иһин били киһи өссө оҕо эрдэхпиттэн эрдэ иһиэннэрбитигэр оҕолорбутугар хайаан да оҥотторуохпутун наада эбит. Кинилэр Оннук. сөптөөх наһаа образ жизни аһылыктарын иһин көрүнэллэр эбит диэн. Ой, наһаа Билигин интэриэһинэй. ону аһылыкпыт наһаа олох мин ити чипсы иҥин оннук маннык утахтар иҥин олох оҕолорбун олох бобо сатыыбын. Ото били биирдэ эмит Наһаа праздник диэн диэбит курдук чэ ачаалаттахпына отун ылан иибин күннээҕигэ биэрэхпин баҕарбаппын ону. Онтукай иҥэрди и так битэмииммит аһылыкпыт аҕыйах кэмчи ол иһин лучше били уонна битэмиинин туоҕун микроэлеменнэрэ сөпкө киирэр оҕо били хайаабат эбит наһаа оннугу иһиэ да иһиэ буолуон иһин баҕарбат эбит диэн санаабыт. Бэйэм эмиэ мин холобура эмиэ шоколад иҥин хаппыт кэҥин урут хампыат аһара иһиир буоллахпына мин улаханнык наадыйбаппын. Сорох дьоннор хаастаах дьоннор олох хахакалаата хатаммат иҥнэр буолаллар дьэ ити. Оттон Ол иһин ол Группа витамина Б диэммин үөрэт ааҕан көрбүтүм, ону өссө үөрэттиэм, били сибээстээммин киһи майгыта ола битэмиинин тиийбэтигэр туох симптомнардааҕый, туох уларыйыы буоларый иҥин диэн. Ол иһин уонна былыр били ол иһин киһини үчүгэй баҕайытык тото аһатан баран, сынньатан баран кэпсэтиллиэхтээҥин диэн сүбэлэр оруннаахтар эбит. Интэриэһинэй. Наһаа интэриэһинэй. Уонна ити генетическэй тест туһунан өссө эмиэ кэпсэтиэхпит. Оттон Уонна бу аһаа бүгүн оннук бүгүн оҥотто туох тиэһит туох үчүгэй эбит. диэтигитий? Санааҕытын үллэстиҥҥитий? Бу бу көрсүһүүбүтүн. Үчүгэй эбит Наһаа кирдик. үчүгэй Аһа, Сэргээтим ахан дии, аһаа интэриэһинэй. Ону холобур мин интэриэһинэй. бэйэм эмиэ ис ис органым отой проблемалаахпын отой. Ол иһин буолла ити эмиэ очоҕоһум отой вообще дьиҥэнэн туох. Оны ити үлүбээскэ холобур ити атами фирма туоҕун пробиотигын иһэ сылдьабын истим даҕаны. Но иһин биир били үллээр игинниир хайыыр, онтуҥу били үчүгэйдик били нуучалыы дьиҥэ хуруга хуоҕа. Ити били корейскай быһылаах дии аатам ити. Ону тугунан баран Корейскай. аһаа били хайда эрэ маннык энергиялэммит энергия киирбит курдук гынабыт, чувствуйдуубун. Ол иһин буола били эргээн хайаатым, а так били эниэгин уох буола сылдьыбытым ити күһүн, күһүн отой. Август ыйга быһыылаах. Ону мин ити имиджи этигин туһунан олус наһаа били эргиибин. Атыыбын туох миэхэ нааданы уонна мин Хаха киһитэ кыра бары ыйааһыннаахпын отой. хаха киһитэ бары куртаҕа оһоҕоһо куһаҕан. Отой. Батта отой Ото дьиҥэ биһи тыа олорорбут быһыытынан бу били натуральный ылан аһыы сатыыбыт. Олор биһи хунтаардартан эт ылабыт. Ылай бэйэбит свачеларбытыттан постоянно ылар ирдээхпит уонна арыы иҥин ити били натуральный иһиибит иһии сатыыбыт. Мин урут шоколады наһаа иһиир этим отой. Но билигин хайдаар отой иһиэхпин баҕарбат буолаабыт. Отой билигин не чайник. Ону ити отой ити урукку бэйэҥ тыа аһылыга эҥин диэн хайыһа тыыппат. Имиджет бөҕөргөтөр наада, наада эбит отой. Оннук битэмиин наада эбит. Да, ити биодобавканы урут куттанар, дьаахханар эбит буоллахпытына, билигин олох отой күннээх Отой отуохпутугар наада баар эбит. буолла. Уонна ити бу Глорияҥҥа быйыл наһаа элбэх 16 мин ааҕарбынан 16 хаҥа фитокомплекс тахсыбыта. Оны ити бар омега дииллэр, уонна ким эрэ диэн умнан кээһэбин ити хормун. Наһаа рекламалыыр туохтара ити спирулина дииллэр, иҥин дииллэр, ону биир добавкалар итилэр туоҕун хастаабын ылан көрдөххө, үөрэттэххэ барыта бааллар. Кальций, кальций букало остеофорт диэн аатта. Глориан Глориан үлэлээбитэ хас сыл буолла? Сүүрбэ үс сыл буолла. Икки тыһыынча Оо, сыллаахха ырааппыт. январьга уонна алтыс январьга ыстаартаан тарыллыбыта. Аны Ханна сорох оҥороллоруй? Россияҕа ити сорох Ханна? биир туох элементы буоллаан Америка оҥоһуллар этэ, ону билигин Америкаҥ били бобуу хаайыы буолбутун кэнниттэн барытын Россияҕа аҕаллылар уонна өссө эбии ыстаабын өссө тупсаран, өссө үчүгэйдик оҥоһуллар. Мин Мин патриоттуубун ээ отой. Россия учуонайдара иһин биир передовойдар уонна биһиэхэ даҕаны иһин биир ол бииһиргэ турбат хайдыы бөҕөтө баар. Уонна ити пандемия буолбутун кэннигэр ковид ити вируһун хайыыр Новосибирскай учуонайдар оҥорбуттар ити. Ким эрэ диэн ити чааган эҥин үөрэтэннэр итиҥин биһиэхэ уже чага нигелла эмиэ баар уже Баар дэ. Аһа. Холобура киһи эрэ барыта ойууртан кыайан ылан испэт, итинтикэйин мээнэ Оннук ба. көстүбэт эбит. Аны бол хороҕо атын эбит эҥин трутовик диэн эҥин ону эмиэ быһаарыахтан наада эҥин эбит. Анализтатыах Көрүҥ. лабораториялатыахха сөп. Дозатын эмиэ оҥоруохпун наада диэн. Мин холобура били туох былыргыны хаһыстахпына мин ханнык эрэ хос хос-хос эһэм быһыылаах ээ маны отоһут эбит оту маһы хомуйан дьону эмтиириҥин луохтуурун баан диэн ол иһин Докторова диэн фамилиялаахпын мин луохтуурун баан диэн хос аатынан ити фамилияла буолан хаалбыт биһиэхэ онно ол эдьиийим эмиэ кырдьаҕас эдьиийим эмиэ от хомуйар идэлээх этэ ону мин хайдах эрэ үөрэммэккэ хаалбыппын ээ ол боруоста били бу маннык чыыһылаа хомуллар от ыйын хаһыгар эрэ эҥин дии-дии барытын этэр этэ Урумматахпын да хайаабатахпын даҕаны ото баар үөрэппиттэрэ буоллар от оһут Ол гынан хата миэхэ бу Глориан компанияҕа баарым үчүгэй дии саныыбын то это все-таки учуонайдар эмиэ дозатын көрөн ханнык от ханнык оту кытта сөп түбэһэрэ инигин барытын Бартыһуоттаан оннук буоллаҕа дии. Ити Оҕолор фиточайдарга көрөн мин иһэрдэн Оҕолор бары иһэрдэбин олох кыраларыттан, ыйыстар буолуохтарыттан иһэрдэлиибин. Отут хакастыахха баар эбит Сиэннэрбэр чага иминчиэт туоҕу Аһаа, дии ону ити эһиэхэ ити PDF файлынан иһин таҕыста дии. Ону итинтик эйгитин көрөҕүт, ханнык Миэнэ систиэмэҕитигэр, ону Бодревитте истиэн таҕыста дии. Бодревит, Да. аһаа, метаболайн уонна битаспектр Б, группа витамина Б. Бодревитте истиэн таҕыста миэхэ. Да Аһаа, ону мин ону ити таххан хааллым быһыылаах туох баарга. Аа, туохтан да били, аһаа, аһа ону а арыйдым WhatsApp көрсө кэпсэтиэхпит, аһаа. Ону скриннаан ылыаххытын эбит ини. А мин скриннаатым. Ити туох эмиэ баттаатаххына сайтка ыытар э ити туох. Онно көрүй бу корзиналаах, ону заказать гынаҕын иһирдьэ. Билиҥҥи үйэҕэ барыта интернетинэн олорон эрэ барытын кнопканы оннук эбит баттаан. вирусные Бу атаки диэн да укрепим ити Мгм. Иммунопомощь от вирусных атак диэн таҕыс Һыаната Аһа. гинэ Сыана Итидэ тэҥин Сыана бар. тылбар тутаххараһа ди Аһа. үс Сыана тыһыынча тэҥин бар. тоҕуһуон диэн поддержи слабые места организма Онно ханна баарый туоҕа Туоҕа? миэхэ эппит холор мин ити теспар эппит туохтара А, итин миэхэ заказать диэн корзина угаттаатаххына уже бэт пошагово таххан кэлэн иһэр. Маннык йодонор оформление. Аһа. щитовидка диэн миэнэ таххыбыт этэ Мгм. щитовидкаҕа М Бу чайное элбэх дерево эфирное масло ыстараан. Мин да Аха. аһаа чай это мин эфирный арыылары барыларын кэриэтэ туттабын. Имбиир. Чайное дерево, холобура, Илиигэр оҕолор ыстараан дуу температуралара хырайгыр. Уоп, били маннык пульверизатор иһин баарбыт үүнээйигэ ыстарар били онно Аха. бараҥҥын онно биэсинэн хааппылан таммалатаҕын уонна хаххыйан-хаххыйан баар халгыҥҥын Аны Аа, хибэккиилэргэ ыстарааччы дьиэҕин ыстараан кэми дуу. аһаа били бу От антибактериальный антибактериальный спрей спрейгэр с эфирным маслом чайного дерева диэн да мгм. таҕыста А ити ити антибактериальный туох спрей ити буолана били илиибитигэр ыстарынабыт маннык били үс мөһөөх тоҕуһун Бу буолла киһилиитинин хатырдыбат ити били маҕаһыыҥҥа иһин турар буолааччылар батта итинниин гыннахтарына били химиялаах буолла мин илиим хатырааччык аха сразу соблюдай чайное дерево на спиртаах үчүгэй баһыттааммын Бодревит для энергии гынан скинуть баран общественнай иһиттахпына принимай бодревит каждый день и ты повысишь свою работоспособность Бодревить. Дьэ. Покрывает суточные потребности. Способствует снижению веса диэн баар эбит. Наоборот, прибавить Ыйааһыннанар. прибавить хочу в весе, ага. Аһа. Принимаю. Онтон оһоҕоһум туохтаах диэтим батта. Ага. Онтон иһин бу аһа. Онно ити бионорм диэни хаҥатаххыбыта. Ага. Ону көрүөххүн сөп. Ону наһаа хайҕыыллар, мин чиэһинэ этэбин, бэйэм пока иһэлик. Ага. Иһэтимэ. Ага. Мин билим, били нейродетоксин иһэбин, формула адаптогеннай метаболайын иһээччим. Элбэх баар хамсанабын диэммин. Энергия наада, ол витаспектр генетическэй тестпин көрөн баран витаспектрбын олох сразу арыйбытым. Уонна дьэ мантыкай били иһэрэйбин. Генетическэй тестин ханна оҥотторбуккун ыһарга? Новосибирскайга оҥороллор академ көрдөрүүгэ. Ити Глория научнай отделлаах, онно биһиги ити Ольга Михайловна Казакова диэн кэпсиир диэммин мэлдьэтээччим диэти чэбдик турукка. Кини кини эмиэ ити генетическэй тест тугунан консультация эмиэ биэрэр. Холобур, тыһыынча тоҕус мөһөөк этэ. Дьигинэн ити консультациялар эҥиннэ хаһыан алахпын этэ. Генетикалар биһиэнэ 9 тыһыынча уонна просто үчүгэй баатык подробно уонна холобура биһиги онтон все-таки мин ол кистээбэппин Глориан компания комплекстары атыылыыр буоллаҕа дии продукция для здоровья ол иһин холобура ол эн бу витаминиҥ тиийбэт бу геныҥ мутациялаах мантан куһаҕаннык үлэлиир эбит диэн буоллаҕына биһиги ону фитокомплекстары маны эн иһиэххин сөп маннык аһылык маннык хамсаныы диэн рекомендациялаах үчүгэй баайы Онтуҥ уонна төһө өссө буолар ол ол генетическэй тест 9 тыһыынчалаах. Үйэҕэр биирдэ тоҕус оҥотторон кээһэҕин. Аһаа. 9 тыһыынча. Ону Уон Ону икки хайдах 12 гены хайыыллар. Оҥорон ыыталлар. 12 Да. ген. Аһаа. Биһи манна Хаанын олороммут генинэн Ону буоллаҕына хакастыыгын ити сайтка киирэҥҥин оччоҕуна эйиэхэ почтаннан туох кэлэр били конверт ол конверын буоллаҕына ииттэрэр Ол конверын буоллаҕына иһигэр туох баар били палочка сылдьар бааталаах, ону айаххар омурка угаҥҥын ылаҕын уонна пробиркалаах эҥин онно бэйэтигэр барыта инструкция уурулла сылдьар. Уонна ол аадырыһын иҥин барыта баар, ону конвертын угаҥҥын били туох ценное письмо диэн заказное письмо Почтаннан. диэнинэн почтаннан ыытан Почтаннан. кээһэбит. Аһа, уонна кинилэр буоллаҕына ый курдук буолан баран дьэ миэнэ ый курдук буолла. Били мантан айанныыра баар биһигиттэн. Ээ, миэхэ аҥаардас Сунтаар почтатыгар нэдиэлэ ыппыта быһыылааҕа. Көрөбүн били идентификаторынан. Онтон буоллаҕына туталлар, туттубут диэн уже туох биэрэл этэллэр эбэһээт СМС кэлэр. Онтон электроннай почтабытыгар ол ыыталлар дөкүмүөн. Ону киирэн ааҕаҕын, эбэтэр бу распечаткалатаҥҥын мин типография бэчээттэрим буолуо этэх онно арыый чэпчэки буолуо дии саныыбын. А так Мин хааммын буоллаҕына олох мутацияҕа ыыппыттара дии бу күһүн аһа маннык кинигэ Красноярскайга почтанан аха ыытаҕын эмиэ сыаннай письмонан биир аха 2 нэдиэлэ буолла этэ мутация нет диэн кэлбитэ Алта дуу хас дуу туох ылбыттар Балыыһалар ыыттарбыттара да балыыһалар ыыттараллар медцентрда Ылаллар бэйэлэрэ уонна маны туора тыаска тыас баар онно куталлар хааҥҥын Онто рекомендация биэрэллэр дуу? Туох рекомендациятын? Отто ити Аа, маннык уотунум сорохторго ол били маннык тест оҥорон бараннар просто бу генын мутацията суох мантыҥ үчүгэй мантыкайыҥ поломаннай эрэ диэн Кэлэр үһү, ону өссө били хайыаххын наада, расшифровкалатаҥҥын эмиэ атын исписэлиискэ кэпсэттэриэххин наада эбит дии. Ону холобура Глория Евгеньевна барыта подробно куруллар үчүгэй баҕайы ол тугу иһиэхтээҕиҥ, аһыахтааҕыҥ, тугу Онно хамсаныахтааҕыҥ рекомендация ханнык того просто медицинская организация онтуҥ били хааҥҥын мутациялаах туһуохтуу диэн бэрэбиэркэ ыыталлар. Ону ол холобура ол ханнык эрэ генын мутациялаах туохтаах эҥин поломкалаах буоллаҕына именно ханнык ыарыыга предрасположеннайгын эбэтэр туох ол иһин оннук ыалдьыбат туһугар хайдах бэйэҕин дьаһанан оҥоруохтааххын ону мин саныахпар оҕолорго Иҥин хиэннэргэ иҥин аһара үчүгэй Наадалаах. диэммин илдьэммин. Холо быйа-быйа баайа оҕолор бары миэҥ отторуом иһиэм диэммин. Көрө сылдьыахтара буоллаа дии бэйэлэрэ бэйэлэрин билэллэр оҕолор. Ону мин ити Туруктарын. аһаа ол иһин ити балыыһа көрдөрдөххүнэ наар дьонуҥ тугунан ыалдьыбыттара иҥин диэн ыйыталлар баттах холобура. Аны Үрэх мин дьонум холо үрэхтэрин эрэ билэбин мин. Онтон кэлин ханаан көрдөхпүнэ оһоҕосторо куһаҕан дьоннор эмиэ бааллар эбит дии саныыбын. Били бэйэлэрэ кинилэр кэпсээннэриттэн эҥин уонна били хайда эрэ майгыларын иин санаатахпына явно оһоҕостор эҥин быһыылаах дии саныыбын. Онон онон иһим наһаа наадалаах генетический тест. Оччоҕо генетическэй тест бараар гыннахпына эйииннэн через барыахпыт үһү. Ото сайтка бэйэҥ самостоятельно киирэн да хайыаххын сөп, миэхэ этэҕин, оччоҕуна били киирэҥҥин регистрацияланан бараҥҥын маннык хакаастаан Оччоннук санаатахпытынан эйиэхэ бырачыысканыахпыт иһэп эһэ Хатыахпыт суоҕа бэйэбит кырдьаҕастар. Аха. Мин отой хаҥа бу первый раз киирдим холорук маннык ити беседаҕа. Үчүгэй интириэһинэй эбит. Уонна ити кирдьик геннайы билиэххэ наада эбит. Бэтте оҕолоргор игин хайыыр курдук. Уонна ити генетическай генетикабытыгар эфирнай арыылар эмиэ наһаа үчүгэйдик дьайаллар. Ол туһунан биһи ааспыкка үөрэх барбыппыт уонна ити чэбдик турукка Онно эпигенетика киирэ эҥин диэннээх сатаабыппыт да били муост этэбит да онно кыайан киирбэтэҕим. Отон итиннэ запиһа баар, ону истиэххэ сөп. Просто били маннык киһи дьиэҕэ тугу эмит гына сылдьан холбоон кээһэҕин уонна били истиэххэ сөп. Итиннэ запиһа баар этэ да? Баар аһаа. Баар Үөһэ был үөһэ көрдөрдөххүнэ Истиэхпит. Мин онно сэргээбитим, истиэхпин баҕарбытым. Киирэ сатаабытым да, муоспар кыайан киирбэтэҕим. Запиһин уган иһэбин, холобура, запиһин дьоннор көрөллөр. Олох быһа эфиргэ дьиҥинэн үчүгэй диэн били сразу тутатына киһи ыйыталаһан, кэпсэтиһэр, үчүгэй эмиэ баттар. Бу маннык интириэһинэй Холото уох киһи элбэх буоллаа дии билиҥҥи үйэҕэ. Ол иһин Ото запиһын угаһатыыбын эбэһээт хайаан даҕаны. Эбэһээт киирэн көрөбүн, тугу хайаабыттар диэн. Махтал. Интэриэһинэй эбит, үчүгэй баҕайытык кэпсэттибит дии. Дьэ, махтал. Уонна түмүктүүрбүт буолла дии, уже час буолбут. Уже 30 мүнүүтэ буолуохпут диэн баран. Дьэ, махтал, үчүгэй Дьэ, баҕайытык махтал кэпс этэҥҥэ буолуҥ. Уонна бары этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Хайаан даҕаны. Ордук наһаа Биллиэхпит, буолбута. сүбэлэтээритиннэххэ. Хорошо. Выйти диэбитти, Акааларыта. выйти диэбитти. Ага, выйти Пока ларин, бары этэҥҥэ. Акаалары.